Apa sana? Isi kulit kelapa boleh lah. Masa pake bagitu seng isi kulit kelapa, seng kosong itu. Siapa? Kulit kelapa di dalam. Ini yang bantu tete. Ini namanya apa? Roro. Rongo. Rongo. Ini rongo. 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 Ini, Umi. Dari kebun pake begitu, rongo. Taruh di kepala. Iya.